Bonjour et bienvenue dans cette émission Prière inspirée. Aujourd'hui, nous allons prier à partir du psaume 119. Je vous invite, si vous le souhaitez, à fermer vos yeux et dans ce temps de prière, à répéter simplement les paroles de ce psaume à haute voix en vous concentrant sur le Seigneur Jésus-Christ. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Je suis heureux car je garde tes préceptes. Je te cherche de tout mon cœur. Je ne commets pas d'injustice, mais je marche dans tes voies. Tu as promulgué tes statuts pour qu'on les observe avec soin. Que mes voies soient bien réglées, afin que j'observe tes prescriptions. Alors je n'aurai pas honte, en considérant tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur, en étudiant les ordonnances de ta justice. Je veux observer tes prescriptions. Tu ne m'abandonneras pas entièrement. Comment je peux rendre pur mon sentier? En observant ta parole. Je te cherche de tout mon cœur. Tu ne me laisseras pas dévier de tes commandements. Je serre ta promesse dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, Éternel. Enseigne-moi tes prescriptions. De mes lèvres, j'énumère toutes les ordonnances de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes statuts, comme si je possédais toute richesse. Je médite tes préceptes. J'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes prescriptions. Je n'oublie pas ta parole. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Tu ne me cacheras pas tes commandements. Mon âme est rongée par le désir qui en tout temps la porte vers tes ordonnances. Tu menaces les présomptueux maudits qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi du déshonneur et du mépris, car je garde tes statuts. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi. Ces mauvais esprits qui veulent m'accuser. Mais ton serviteur médite tes prescriptions. Tes préceptes font mes délices. Ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Fais-moi vivre selon ta parole. Je raconte mes voies et tu me réponds. Enseigne-moi tes prescriptions. Fais-moi comprendre la voie de tes statuts et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Écarte de moi la voie de la fausseté et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Père, je choisis la voie de la fidélité. Je me conforme à tes ordonnances. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, tu ne me rendras pas honteux. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu mets mon cœur à l'aise. Instruis-moi, Éternel, dans la voie de tes prescriptions, pour que je les garde jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car j'y prends plaisir. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse qui est pour ceux qui te craignent. Détourne de moi le déshonneur que je redoute, car tes ordonnances sont bonnes. Voici que je soupire après tes statuts. Fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta bienveillance vienne sur ma vie, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui me déshonore, car je me confie en ta parole. N'arrache pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car je m'attends à tes jugements. J'observerai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai à l'aise, car je regarde tes statuts. Je parlerai de tes préceptes
devant les rois, et je ne serai pas dans la honte. Je fais mes délices de tes commandements que j'aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes prescriptions. Souviens-toi de ta parole en faveur de ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans le malheur, car ta promesse me fait vivre. Des présomptueux me chargent de moqueries, mais je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens de tes jugements d'autrefois, Éternel, et je me console. Une vive ardeur me saisit à cause des méchants qui abandonnent ta loi. Tes prescriptions sont le sujet de mes psaumes dans la maison où je suis étranger. Même la nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et j'observe ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car je garde tes statuts. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est d'observer tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur, fais-moi grâce selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je ramène mes pas vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Les pièges des méchants sont autour de moi. Je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te célébrer à cause des jugements de ta justice. Je suis le compagnon de tous ceux qui te craignent et de ceux qui observent tes statuts. Ta bienveillance, ô Éternel, remplit la terre. Enseigne-moi tes prescriptions. Tu fais du bien à ton serviteur, Éternel, selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais, mais maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes prescriptions. Des présomptueux accumulent contre moi des mensonges, des faussetés, et moi je garde de tout mon cœur tes statuts. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié afin que j'apprenne tes prescriptions. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné, elles m'ont affermi. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car je m'attends à ta parole. Je reconnais, Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié quand j'ai péché. Que ta bienveillance soit donc ma consolation. Selon ta promesse à ton serviteur, que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient couverts de honte les présomptueux qui, à tort, me maltraitent. Moi, je médite sur tes statuts. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit intègre dans tes prescriptions, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut. Je m'attends à ta parole. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée, je n'oublie pas tes prescriptions. Quelle est la durée de la vie de ton serviteur? Quand exerceras-tu le jugement contre mes persécuteurs? Merci, car tu les as jugés en Jésus-Christ. Des présomptueux creusent des fosses devant moi, ce qui n'est pas conforme à ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On me persécute à tort, tu me secours. Pour un peu, on m'aurait exterminé, et moi, je n'abandonne pas tes statuts. Fais-moi vivre selon ta bienveillance, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel. Ta parole subsiste dans les cieux. Ta fidélité dure de génération en génération. Tu as affermi la terre et elle subsiste. C'est d'après tes ordonnances que les choses subsistent aujourd'hui, car toutes sont à ton service. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais péri dans mon malheur.
Je n'oublierai jamais tes statuts, car par eux tu me fais vivre. Je suis à toi, tu me sauves, car je recherche tes statuts. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois une fin à tout ce qui est parfait. Mais ton commandement est d'une ampleur sans limite. Combien j'aime ta loi, ô Dieu. Elle est tout le jour ma méditation. Ton commandement me rend plus sage que mes ennemis, car je l'ai toujours avec moi. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car tes préceptes font ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car je garde tes statuts. Je retiens mon pied loin de toute mauvaise voie, afin d'observer ta parole. Je ne m'écarte pas de tes ordonnances, car c'est toi qui m'instruis. Que tes promesses sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes statuts, je deviens intelligent. Aussi, je déteste toute voie de fausseté. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure et je le tiendrai d'observer les ordonnances de ta justice. Je suis très humilié, Éternel, devant toi. Fais-moi vivre selon ta parole. Tu as agréé, ô l'Éternel, l'offrande de mes lèvres et tu m'enseignes tes ordonnances. Ma vie a été continuellement exposée, mais je n'oublie pas ta loi. Des méchants m'ont tendu un piège, mais je ne m'égare pas loin de tes statuts. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes prescriptions, toujours et jusqu'à la fin. Je n'aime pas l'indécision des hommes, mais j'aime ta loi. C'est toi mon asile et mon bouclier. Je m'attends à ta parole. Que les méchants s'écartent de moi, afin que je garde les commandements de mon Dieu. Tu me soutiens selon ta promesse, afin que je vive. Et tu ne me couvres pas de honte dans mon espoir. Tu es mon appui pour que je sois sauvé et que j'ai toujours les yeux sur tes prescriptions. Tu repousses tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leur tromperie est sans effet. Tu élimines comme des scories tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de la peur que tu m'inspires et j'ai la crainte de tes jugements. Je pratique le droit et la justice. Tu ne me livreras pas à mes oppresseurs. Tu te portes garant de ton serviteur pour mon bien. Tu ne me laisses pas opprimer par des présomptueux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Tu agis et tu agiras envers le serviteur que je suis selon ta bienveillance et tu m'enseigneras tes prescriptions. Je suis ton serviteur, Père, donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que tu agisses, car on viole ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or, même que l'or fin. C'est pourquoi en tout, je considère tous tes statuts comme droits. Je déteste toute voie de fausseté. Tes préceptes sont merveilleux. C'est pourquoi mon âme les garde. La révélation de tes paroles, elle est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce. Selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom, affermis mes pas dans ta promesse et ne laisse aucune injustice dominer sur moi. Libère-moi, ô Dieu, de l'oppression des hommes, afin que j'observe tes statuts. Fais briller ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes prescriptions. Mes yeux ont répandu des torrents d'eau parce qu'on n'observe pas ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont droits. Tu as promulgué tes préceptes avec justice et une grande fidélité. Mon zèle me coupe la voix parce que mes adversaires oublient tes paroles.
Ta promesse est entièrement éprouvée et ton serviteur l'aime. J'ai été chétif et méprisé, mais je n'oublie pas tes statuts. Ta justice est une justice éternelle et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'avaient atteint. Tes commandements font mes délices. À toujours tes préceptes sont justice. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Réponds-moi, Éternel, afin que je garde tes prescriptions. Je t'invoque et tu me sauves, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie, je m'attends à ta parole. Mes yeux devancent les veilles de la nuit pour méditer ta promesse. Écoute ma voix selon ta bienveillance. Éternel, tu me fais vivre selon ton jugement. Ils s'approchent ceux qui poursuivent ce qui est mal. Ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais par tes préceptes que tu les as fondés pour toujours. Tu as vu mon malheur et tu m'as délivré. Oui, vois mon malheur et délivre-moi, car je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Fais-moi vivre selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes prescriptions. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Fais-moi vivre selon tes ordonnances. Mes persécuteurs, mes adversaires sont nombreux. Malgré cela, je ne dévie pas de tes préceptes. Je vois avec dégoût les traîtres qui n'observent pas ta promesse. Considère que j'aime tes statuts. Éternel, fais-moi vivre selon ta bienveillance. Le principe de ta parole est la vérité. Et toute ordonnance de ta justice est éternelle. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à ta parole. Je me réjouis de ta promesse, comme celui qui trouve un grand butin. J'ai de la haine et de l'horreur pour la fausseté. J'aime ta loi. 7 fois le jour, je te loue, à cause des ordonnances de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher. Je mets mon espoir en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. J'observe tes statuts et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Éternel. Donne-moi de l'intelligence selon ta parole. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres fassent jaillir la louange, car tu m'enseignes tes prescriptions. Que ma langue entonne un hymne à ta promesse, car tous tes commandements sont justice. Que ta main vienne à mon secours, car j'ai choisi tes statuts. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me secourent. J'ai été errant comme une brebis perdue. Tu as cherché ton serviteur, car je n'oublie pas tes commandements. Père, je te loue pour ta parole. Et je te remercie pour les sacrifices de Christ, qui aujourd'hui a écrasé l'ennemi. Je te loue de ce que tu m'as assis dans les lieux célestes avec toi, au-dessus de toute principauté, au-dessus de toute domination. Je te glorifie de ce que tu as dépouillé ces principautés, ces autorités, ces dominations, en triomphant d'elles par la croix. Ils ont été en spectacle. Père, merci pour ta parole. Je prie qu'un amour nouveau pour ta parole naisse dans nos cœurs par ton esprit. Je prie que jeunes et vieux, hommes ou femmes, aient une nouvelle révélation de ta parole. Je prie qu'un amour nouveau pour tes préceptes et tes commandements, pour tes statuts, naisse dans nos cœurs. Merci pour ta parole. Oui, ta parole est la vérité. Oui, réellement, ta parole est une lampe sur notre sentier. Elle vient nous diriger. Je te glorifie, Jésus-Christ,
parce que tu nous as appris à marcher dans l'amour. Aujourd'hui, nous ne sommes plus comme David, qui demandait parfois la mort de ses ennemis, mais nous pouvons aujourd'hui marcher dans un amour sans faille. C'est toi qui as dit, aimez vos ennemis et faites du bien à ceux qui vous maudissent. Et aujourd'hui, Père, en méditant ta parole, en lisant ta parole, je veux faire à nouveau ce choix et prendre cette décision de marcher dans l'amour tous les jours de ma vie. Je veux, précieux Père, te demander que ta parole redevienne la nourriture de l'Église. Ta parole soit la nourriture de celui qui se confie en toi, de celui qui prie. Père, je te demande que cette parole soit révélée à ceux qui te cherchent. Que cette parole, Seigneur, devienne vraiment une lumière pour ceux qui ont faim et soif de justice. Je prie pour ceux, Père, qui vont dans les églises, ceux qui allument des cierges et qui n'aiment pas ta parole. Je prie que l'amour pour la vérité naisse dans leur cœur par le Saint-Esprit. Je prie qu'il y ait une révolution dans l'Église, une révolution dans nos cœurs, une révolution dans ma vie par rapport à ta parole. Il y a des profondeurs, il y a des richesses insondables dans ta parole. Il y a des profondeurs extraordinaires que tu peux et que tu veux nous donner dans ta parole. Il y a tout pleinement dans ta parole. Saint-Esprit, merci, parce que tu nous as été donné, tu as été envoyé par Jésus-Christ pour nous enseigner cette parole. Que cette parole fasse un travail profond dans nos cœurs. Père, nous ne voulons pas être de ceux qui oublient ta parole, mais de ceux qui la mettent en pratique. Nous voulons prendre un temps chaque jour pour ta parole. Comme David, te louer 7 fois le jour. Nous voulons, comme David, nous lever en pleine nuit pour murmurer tes commandements, pour proclamer ta parole, pour déclarer ce que tu veux faire, pour prier un instant. Nous voulons te louer et te glorifier et mettre ta parole en premier dans nos vies. Alors que tu dis, comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole, je prie qu'il en soit ainsi pour ceux que tu nous as donnés, pour ceux qui sont jeunes dans nos maisons, qu'un amour naisse pour ta parole. Oui, Père, je prie pour les enfants que tu nous as donnés, qu'un amour naisse dans leur cœur pour ta parole. Je prie que le plus jeune possible, ils puissent chercher, ils puissent méditer, ils puissent se nourrir dans ta parole. Je prie qu'ils aient faim et qu'ils aient soif de ta parole. Que quelque chose se passe dans leur cœur par le Saint-Esprit, qu'ils soient bouleversés et qu'ils reconnaissent que ta parole vaut mieux que la parole des hommes, que ta parole vaut mieux que tous les réseaux sociaux, que toutes les vidéos, que tous les jeux, que toutes les actions des hommes, que toute parole humaine. Ta parole prévaut sur tout, domine sur tout. Tout a été fondé par ta parole. Tout a été fondé par ta parole. Et tout passera sauf ta parole. Les langues cesseront. Tout passera. Mais ta parole demeurera éternellement. Père, j'ai choisi de bâtir ma vie sur ta parole. J'ai choisi de bâtir ma vie sur ta parole. J'ai choisi de faire de ta parole ce qui me conduira, ce qui me dirigera. Oui, j'aime ta parole. J'aime la Bible. Merci parce que ta parole, c'est toi qui me parles. Merci Saint-Esprit pour ton ministère. Alors que je médite, que je lis ta parole, tu me parles, tu me diriges, tu me conduis dans les sentiers de la justice. Tu me diriges dans de verts pâturages, dans ta parole. Merci parce que quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, ta parole encore résonne dans mon cœur et tu m'indiques la porte de sortie. Je te glorifie. Je te remercie. Parce que je n'ai pas à lutter contre la chair et le sang comme David qui luttait contre la chair et le sang. Et qu'aujourd'hui, tu m'as donné la victoire en Jésus-Christ. Et Père, je veux, à partir de
ce psaume 119, que tu m'ouvres les yeux, que tu me fasses comprendre quelque chose que je ne comprenais pas, car la révélation de tes paroles est claire et elle donne de l'intelligence aux simples. Merci parce que aujourd'hui, tu nous encourages à mettre ta parole en premier dans nos cœurs, dans nos vies, dans nos maisons, dans notre emploi du temps. Aujourd'hui, tu nous encourages à avoir ta parole non seulement dans nos cœurs, mais aussi dans nos bouches, non seulement dans nos bouches, mais aussi dans nos cœurs. Père, je prie pour l'Église, pour un amour nouveau pour ta parole. Je prie que comme ces biches soupirent après des courants d'eau, que mes frères et sœurs soupirent après ta parole. Je prie que ta parole nous soit révélée, qu'elle soit écrite, parole entendue, que ta parole vienne jusqu'à nous. Nous avons soif de ta parole. Nous avons soif de vivre une révolution dans ta parole. Je prie, Père, pour ceux qui méditent ta parole et qui sont attristés de ne pas réussir à y trouver une nourriture qui les fortifie et qui les édifie. Je prie qu'aujourd'hui, Père, il se passe quelque chose de surnaturel et que les forteresses tombent, que les chaînes tombent, que les voiles tombent, que les voiles sur les cœurs et sur les pensées, sur l'intelligence disparaissent, soient ôtés. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ, je te glorifie pour ta parole, elle est extraordinaire. Je te remercie parce que ta parole, parfois, vient nous corriger. Et nous sommes comme humiliés par ta parole. Et quand nous sommes humiliés par ta parole, c'est parce que nous nous étions égarés et tu veux nous ramener au cœur de ta volonté, sur le sentier de la justice. Merci parce que toute ta parole est utile pour m'enseigner. Toute ta parole est utile pour me convaincre. Toute ta parole est utile pour m'instruire. Toute ta parole m'est utile pour me redresser ou me corriger, afin que je sois préparé, capable de toute bonne œuvre. Père, je prie pour ton peuple, que ta parole soit dans leur cœur, qu'il soit versé dans les Écritures,